Киләһе котлау Белорет районына юллана. Безнең атайыбыз Бәдретдинов Салават Сәмсетдин улы Белорет районы Ямашта авылында 5 бала тәрбияләгән тату гаиләле төпсүге. Гомернең иң матур мәле 55 яше тулу менән кайнар котлайбыз. Бар табигать кышкы йокынан уянганда Телмәй елгаһының ярдарына гыймай, боздар киткән вакытта апай агайларын һөендереп дөньяга килгән. Ата-әсәй өләсәй назында апайдарны иркәләнеп кенә үҫһә лә бәләкәстән бик шук шаян була. Тырыш эшһөяр һәрбер эште урынына еткереп эшләй. Гармунда уйнарга өйрәнеп ала, киске уеннарда яшьтәрҙе лә бәйтә. Асы мәктәбен тамамлагандан һуң Өфөлә төҙөүселәр училищеһында укый. Хабаровск өлкәһендә хеҙмәт итә. 1988 елдың йәмле йәй айында әсәйебеҙ Мөхәммәтдинова Рәлиә Зиннур ҡыҙы менән ҡауышалар, гөрләтеп туй үткәрәләр. Тормоштарын матурлап, ҡыҙ һәм улдары тыуа. Беҙҙе ипле итәғәтле итеп үҫтереп, юғары белем биреп, тормошта үҙ урыныбыҙҙы табырға ярҙам итеүегеҙ өсөн ҙур рәхмәт һеҙгә. Атайыбыҙ Белорет тимер юлы станцияһының Инйәр станцияһында монтер, һуңынан бригадир булып эшләүенә 30 йыл тула. Ауыр һәм яуаплы эшендә уңыштар гына юлдаш булһын. Туғандары, дуҫтары менән тәбиғәт ҡосағында ял итергә, балыҡ тоторға ярата. Гармунын алып, әсәйем менән йырлап та алалар. Ялға ҡайтҡанда йүгереп йөрөп мунса яға. Бала саҡтағы кеүек арҡабыҙҙан тупылдатып, һөйөп ҡаршы ала, оҙатып ҡала. Үҫмер сағынан ауылды үҙ итеп йәшәгәнгә ҙур иркен йортта ырыҫлы мул тормош көтә. Ир-егеттәр алдында торған 3 бурыс тулыһынса үтәлгән. Ҡәҙерле атай, ҡайны, олатай. Иң мөһиме ҡоростай ныҡлы һаулыҡ. Киләсәк көндәрең уңышлы булыуын, ғүмер йомғағың шатлыҡ ҡыуаныстарға гына тулып тәгәрәүен теләйбеҙ. Һин беҙҙең өсөн ҙур терәк. Әлегеләй изге күңелле, алсаҡ йөҙлө, сабыр, ярҙамсыл булып, әсәйебеҙ менән иҫәнлектә, һаулыҡта, туғандарыңдың ҡәҙер-хөрмәтенә төрөнөп, дуҫтарың менән дуҫлыҡта, еңел булмаған эшеңдә ҙур ихтирамға лайыҡ булып, оҙон-оҙаҡ йәшәргә насип итһен. Атай, атай, һинән башҡа тағы бармы шундай бала бәғерле? Ҡояш кеүек әсәй берәү булһа, һин дә беҙгә шундай ҡәҙерле. Ҡотлау менән бөтә туғандарың исеменән улың Марат, Учалы ҡалаһында йәшәүсе ҡыҙың Әлиә, кейәүең Азамат, йәнең Илназ булыр.
Миңа